del of wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? In sike fûgel. Op in moaie dei op Skiermûntseach rinne Bear Boeloe en Sipke. Eh, no ja, dat is Bjinse Boppeslach. Neat gjin Bear Boeloe en Sipke. Hey, Bjinse, goeie. Alles fierder goed mei dy? Mar hy heart it net leau 'k. En wat hat er dêr by him? Dat liket wol in sike fûgel. Rêstich mar, jonge. We binne der hast. Sjoch mar, dêr wennet Wikje. En hja sil ús helpe dy wer op de wjukken te krijen. Bjinse rint op in boerd ta dêr't mei grutte letters op stiet, Wikje de Wikka, beropsheks. Ik bin benijd wat se hjirfan seit. Mompelet er, wylst er de fûgel goed fêsthâldt. En eefkes letter lit er him sjen oan Wikje. Tsja, Bjinse, it wjukje is raar knoffele. Ja, rêst sil it nedich hawwe. En salve mei arnika deryn of sa. Wachtsje, ik nim him wol mei nei hûs. Op datselde stuit steane Sipke, Bear Boeloe en omke Willem by muoike Doet yn 'e keuken. Mar ik sis it dy, Doet. Alle kearen as ik op dat spesjale plakje yn 'e bosk in sike fûgel dellis, ien dêr't ik net fan wit wat ik dermei moat, is er de oare deis fuort. No, dat is dochs ûngewoan genôch. Seker fuortflein, fynt muoike Doet, dy't drok is mei de ôfwask. Pak do mar ris in teedoek en doch mar ris wat oars as sterke ferhalen ophingje. Omke Willem kin it moai fertelle, fynt Sipke. Hy betinkt de helte derby. Jawis, seit Bear Boeloe. Mar it is wol folle moaier sa. Mar muoike Doet hat har nocht. Moaier, moaier. Neffens him wennet der in heks yn de bosk. En dêr is neat moais oan. Foeteret se. Ja, en wat betsjut soks? In heks yn 'e bosk. Krekt. Dat Bear Boeloe en Sipke no wol op syk moatte nei dy heks. Om te sjen oft omke Willem no alwer in sterk ferhaal betocht hat of dat it echt wier is. Ja, ja, Sipke. Heksen binne gefaarlik. Akelich om te sjen. En se feroarje bearen yn kikkerts. Of spinnen. Seit Bear Boeloe bang. Ja, en stikelbaarchjes ek. Seit Sipke. Mar dochs kinne wy it net litte en gean op besite by dy heks. Krekt Bear Boeloe. Fynt Sipke. Dat kinne wy net litte. Oh, Sipke, wat spannend. En foarearst lekker sliepe.